Oh, jadi, oh, jadi. Berarti gua makan di tengah. Cangténé nak ijo cokor jauh lagi. Paling titiang alih. Alih. Ka peken alih titiang sing ada. Ka mall alih titiang sing ada. Tawang mall. Apa titiang kéné mall? Mall, eh? Hah? Aku padahal mall. Nah, tuh, Bro, paling alih titiang kemu, nak ijo cokor jauh. Waduh, kata itu, yang itu alih, hah? Maco nih. Lintang-lintang, itu sing pekané. Alih-alih pepayasan. Pepayasan. Alih. Pepayasan apa kepikir? Iya. Yang mana mau pepayasan ya, ayo. Nah, sing kéné, ini kan nak payas di sehari-hari. Nyanan kayak rame kan lén, alih-alih salon, oke-oke. Aku kan yang pepayas, Mang Daso. Kan aku bilang ada yang, kan? Hah? Kanti buek kan dijaga kurang dia. Iya. Yang ajak kurang apa buek? Nika sampun mirip ban terlambat nang titiang boleh. Angka jam perjani, jam langsung sebelah. Oh, terlambat beli-beli. Nggih. Biasanya jam 5. Jam 5 peteng. Nggih. Niki jam terus terkawan jam teko. Udah, berani. Petih. Engko tiang paling alih cokor déwa to. Yén ngajak kurenan, apa tuh cara cedok ngajak lemah. Lo pasti kan makaplok. Sing mungkin sing makaplok. Jadi atur-atur né nah orang nah bener-bener. Ini nah raga hidup mati lunas bener. Ini masa yang dadi ati ngalih wau mesti nakal penting makene makerap. Sing kéto nah bener. Nah orang yang kéto masih sing ngukur kan yo. Mungkin masih ada KDRT, ada KDRT. Apa ada? Kekerasan dalam rumah tangga, ada kaplok apa, Bebe? Oh, kaplok betul yo. Men, bah, oh iya gitu, lén berarti nih. Berarti memang aliran darah biru nih. Tadi udah aliran darah biru. Darah biru, mana belum ada. Berarti bekas kaplok ada. Oh, ada memang darah biru mau kerajaan. Man, kaplok, kaplok, oh, dia lan pae dia. Dia tadi dia biang-biang udah panas, udah panas, udah biang kan begitu-begitu. Pakai begitu, soalnya ya kengke, dia proses seperti itu. Iya. Ya, kan ada ijo-ijo seduh atau sedang apa tuh, beda kalian di karek. Halus nah, yang begini, nah, gede. Cek pasang. Yang muda biasanya yang betul muda rezeki. Udah boleh dicari masih, udah boleh rezeki masih. Oh, kéné, kéné cara. Oke. Mandi-mandi sih tuh. Mungkin cara. Yén pamané yang betul peteng jam 1 atau jam 2. Oke. Memang kan disiram nih. Jam 2 ya udah nyempeng, aku bin punya kasar-kasar. Ada ngapa tambahan, oke, kabuat ke tanah sini. Tambah keto ya tuh. Iya, kaget bener. Udah ada jam 1. Biar tuh dia atau rumah pulas, ada kenyang nih, boy. Kenyang. Kenyang jam 1 ya, Bang. Kengken kenyang jam 1. Jadi kan itu kurang kriuk, nah, apa tuh? Kengken coba, coba bangun memang jadi bos sekali. Kijap, kijap. Aduh, dong, dong, bibir bungut. Bibir bungut, engké cara laci-laci mau ketemu. Ada lu, ya, kalau bungut, bungut kenyang. Oke, tuh, benar jam 1 udah. Oh, ayo, lo nganyuk bungut ya. Jemak tas nih. Jemak tas nih. Lus baju nih. Lus baju nih. Lus kamen nih. Oh. Ganti ban pakai rumah gitu maksudnya. Oh, kadang nak lus kamen kemudian. Wéh, aduh, kéné. Kemudian, anu, apa tuh aja umurnya kalau kenang yo gitu. Anu, apa? Cara mama senyum. Apa kata mama senyum? Belum juga ngoyong. Tapi saya udah aku masih belum. Mama senyum kan gitu, masih haling orang dia selepan. Kan itu selepan ada di dalam. Terus si belum, oh, belum. Terus si dia, dia. Nah, ampun, dah. Jadi kan, belajar dengan mesra. Kéngkén carané? Bapak mau makan dulu atau nanti dulu? Yang mau makan, hidangkan ke meja, mandi, silakan ke kamar mandi, bawa handuk, bawa sabun. Iya. Yang mau makan, minumnya dingin apa panas? Oh iya, nak, rasa minum panas dingin. Sudah. Oh, mau nasi masih kolor, masih kolor. Mau makan kan, mau manus. Kalau itu mau mandi, mau ganti baju kan, mau ngerokok. Mau ngerokok. Nah, tuh, mau bedak basah nih. Lalu kena mata nih. Injek di kulit lo. Pipi, kali-kali jadi mau bareng teka. Pakai sentimen, pokoknya jangan krek, krek, krek. Aduh, paling kepang yang boleh cerai ini nyaman. Wisata, memang lagi cerai, sing nyak cerai aku. Mau bedak basah. Makanya oleh yang miodenglah di wareg-wareg basah nih. Udah miodeng di sedok-sedok basah nih. Yang kan kapuak kan ngasih ke benges payu, cerai payu. Nah, oh, iya. Oh, iya, nyak dong basang yang itu. Man? Nyaman dong seperti basangnya. Apa benang? Payu, jadi iraga dilahirkan dari perempuan adalah sosok yang kaku. Oh. Makanya anak muani itu dilahirkan adalah untuk menjadi pelemes. Pelemes. Makanya ia ngelemesin nak lo. Oh, banyak lalu pelemes. Iya. Bojo lalu lemes, yo kaku. Tahu lu. Oh, jadi lalu pelemes, ayo. Teteh-teteh pedih basah. Gendeng ngamon. Oh, iya, Pak. Sing iya kan pedih basah kamu jalan. Kok iya, Pak, mau kenyang. Jangan carane. Mau ngadu nunggu, Pak, ngadu rasa itu gitu. Oh, malih basang pedih kamu jalan. Ragu Pak sing iya kan gendeng ngamon. Gendeng apa? Kok ada aja gendeng kene. Beli-beli otakne di jesi. Si. Judi terus tiang sing keurut. Di jumah tiang sing ngelah nasi. Beli happy-happy di luar sana. Kakak Kiki ajak timpalne. Di jumah tiang kesepian, teka peteng misi uyang-uyangan. Jani tiang milu lempuyangan, ngajak beli kanti lala lele. Lele beli kanti lala lele. Ini isi kepo. Bukan, bukan kemudian. Lele beli. Siapa? Siapa kene? Bukan petang, lah, dengke, enak. Lingyang dengke, oh. Bleh. Bleh. Tapi kan tuh. Lah, nampak tak pulau. Itu udah ragu-ragu nak lupa. Ngajak ini, Jesal. Anggan libur orang kayun. Ah, ini. Ini. Bagian gua magendeng. Sing nyak. Kurang sing nyak. Merayu masih sing nyak. Masih sing nyak. Berarti ada kelainan memang. Kelainan. Aduh, len sa. Adi udah kok tahu. Eh, dia tapak dulu. Enggak, enggak. Tapi. Oh. Apa nih? Mantra yang malu nah. Nah, mantra, mantra di kuda. Pok, pok, pok. Pok, pok. Dam, dam, dam. Dam, dam. Kecil bola kecil. Pok, belok, dam, dam. Kicik, kicik. Cret. Nah, dia mesti cret. Oh, oke, oke. Ini aduh. Lod balé dangin tuh, dia apa tuh? Minum tuh kan dari itu. Ada uning kor dewa. Wow. Solo. Hah? Ini Betara Seri sing mau tunas yang di Ulun Cari. Hah. Tinggal empang sing sama bébék. Nak, nak, dia itu jelebak. Oke, bukan. Oh, oke, oh, niko, niko, kado. Lod, lod daun jelebak itu. Ada lesung kan? Oh, kan lesung kan? Lesung baku, lesung baku. Nih, nih, yuk. Pertanian gas ini kelab, ada daun beng gitu, tadi. Nggih, nggih, nggih. Aduh. Pas. Ya, daun itu, wis ya. Nggih, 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 siap, nggih. Sekarang ada kawan ya. Oh, nggih. bibih. Batu boréh paling tongos. Paling tongos. Batu boréh benangé nak dawa balé daja. Né dangin balé daja, jang. Kéngkén. Oh, nika makada? Pindah to batu boréh. Iya, Bu, iya, Bu. Mau aba di bucun balé daja, jang. Balé daja. Mau. Né Napi, Bu? Angkul-angkulé. Nggih. Marep kain. Oh, nggih, nggih, nggih. Boréh to mesti nyampo kan? Masa ada orang angkul-angkul, ada pén meletas sang mobil. Oh, nggih, nggih, nggih. Nah, nah. Cocok, Sang. Aduh, pas. Cepat. Dangin kemulan kan ada punya dalam. Mobilé di depan. Di depan, eh. Iya, aduh. Pas, pas. Aduh, aduh, dua pung. Bisnis becik saniki. Aduh, cokor dia kok persis saniki. Ya, nak sombong sih, mana? Ah, makin, makin, makin. Yang lain-lain. Ah, makin, makin, makin. Indra kok kuda niki nyusup niki. Sing naon Indra kok kuda. Pampun kata adi sami uning cokor Déwa. Pas tuh, Pak. Pas. Ada nasi TV yang enak. Ulian nginep deh. Pernah mau kerja. Menolak lincah itu lebih kalau dari pesu. Siapa kerja angkat sama? Potong air makan sedikit nyantap saja. Jangan di balian. Sebab kan bisa balian bulan ya. Oke, ngeteng-ngeteng mau. Cempas aja. Apa ada sih meleset mau. Ada di sini di jalan kan. Udah mikir tuh, ada aja masalah, pusing. Pang sing dia jadi sakit. Kemudian kumat pikir nih, nak ranang gelem memang. Nah, angka nak makin akéh, nak sakit jantung. Benar, iya, apa kada iraga, yén sing idang nulung déwék padidi nyén kalau urip, iraga nawang pikobat rasa padidi. Mangkin kéngkén cara usaha, refreshing lah. Refreshing. Ah, kali. Oh, oh, napi? Kalau yang begini, ah, kéngkén pengen mobil, mobil yang tadi. Oh, oh, napi? Oh. Ah, mobil macet. Napi kéngkén? Menapi yang kau kalau nak ya Jackson. Jalan, jalan. Jalan hiji mah, jalan mah. Ah, jalan hiji. Ah. Jalan hiji. Pang sing beli lengis. Dengan jalan apa sudah di Padang, bawa keranjang masih. An, baik, dua gong gede. Kok tadi bang Padang? Baik untuk diri sendiri tadi, tapi loyal untuk masyarakat. Mara. Itu, yén nyama braya, do, kena pait, kilet. Mangkin, mangkin, cuma. Kan nyegang jalan. Ah. Nyegang jalan, maka men kéné. Dan lalu, likat dasar. Dan lalu né pikir, lalu né. Mangkin. Yang lebih mangkin bulan pitung dina di Puri Buana Raja, apa kéngkén yang né, nah? Hah? Maksudnya? Kamu geno yang di sini. Kau sampun di jangkit. Orang kalau atap ngajak beli. Nggih. Orang sing saja, nak ai kalung suba. Kalung suba. Kalung banten, bau undang, bau undang, bau jalan. Oh. Yang orang saja sekarang apa? Yang cara nyiam sama begini. Ini kau sampun saja siam tadi besu akah sing karo-karo. Goreng yang murah yang dia. Makanya makan jalan pressing. Lali, lali, lali. Jalannya mana? Oh, ya, makin lupa. Makin kena pegang jalan tadi. Ya, banyak. Pegang jalan, mau amat, jadi kau kena. Jaranan, jarané, jaran teti, jaranan, jaranan, jarané, jaran teti. Panglah. Ari-ari Panglah. Lalu kau siapa? Saya? Hah? Mantri. Ya? Mantri. Mantili. Oh, wow. Mantili. Mantli. Wah, lagi. Panak ino tidong tua dadi rasa. Ya. Oke. Apa dia? Dija mancalan celuluk. Memang ada undang balé dangin. Hah? Tandong balé dangin dia bakal. Oh, tandong balé dangin, eh. Pada buka iki kan karya di Merajan. Hah? Oh, wénten nak ngatong ngayah. Oh, mendak aku ngolah Olah payung niku. Bisa tukang ngolah. Rangga tukang payung. Bisa. Yang ngunut ke sana. Ada ngunut nika. Hah? Mangku Serowo. Mangku Serowo lah jalan kan. Lah jalan kira mangku ke jalan. Aduh, kéngkén, udi ulian, kalau ulian, eh. Apa, rumah? Oh, rumah malu. Oh, Kak, Prasida ada rumah malu. Ah, ada tiang, bener. Ada di jalan. Bagong, yén dados gelis untuk titiang, luruh panungguh Cokor I Déwa. Ring gedung kaputren nénten wénten. Ring udian masih nénten. Udiang-udiangan panungguh Cokor I Déwa niki. Ilang stres. Stres? Pertama aja ngajak gelah mai, ngiring gelah mai ke Puri Buana Raja. Sangkane kaos ipun ngelah dini. Mataken ring panungguh Cokor I Déwa. Napa? Nak ngudiang panungguh Cokor I Déwa wénten ngriki. Ngudiang. Nih, Bu Adi ben matakon mai. Ngudiang. Masih kawan. Kadén panungguh Cokor I Déwa, jagi kajangkepang antuk Ida Raka. Bener, bulan pitung dina lebih, masih karang kurang apa? Kadi baos panungguh Cokor I Déwa, menawi ida mangkin nampek ring asasih pitung rahina, panungguh Cokor I Déwa wénten ring Buana Raja. Napa mangkin ya tidak ada. Ina yang cirakin suryane. Para panjak sampun akéh sané ngayah ka puri. Wénten sané makaya tarik. Naik tarik, naik ben banten. Inggih. Banten. Kéngkén kalau Ida Yaji sareng Ibu Agung ada wacana. Kadi rasa ning dasa rahina, nénten prasida yang pules sikian titiang. Ngemanahin panungguh Cokor I Déwa. Oh, sing nyak sirap mati. Menang ya. Dan ulian makemit. Ah. Wah, gimana kamu? Mana panungguh Cokor I Déwa ring pikangkang titiang saking Sunyantara rauh mriki gumanti masentok indik kawirian jagat Sunyantara. Oh, masa nggak visi, nggak visi. Ampun, kelah, eh. Mana panungguh Cokor I Déwa uning, banyak panungguh Cokor I Déwa saking Sunyantara sampun rauh. Oh, iya, sampun rauh. Kita udah ulang tahun. Sarwa limang kali panungguh Cokor I Déwa uning. Eh, paling mulai ya, jadi budak, banget. Sélé limang kali, bébék limang kali, ayam limang kali. Oh, limang kali ya? Sélé. Sélé limang kali. Mengawal antuk kabaos puniki pasukan. Kaya napa sélé limang kali itu? Oke. Lewat ini diajak. Oh, ada. Ijen mi kuat nih. Awil kétoné. Pangudingan tadi kutung, ijen sélé. Amat ya. Oh. Belum lanjut. Oh, ibu taruh. Sedeng becik panungguh Cokor I Déwa, tedun kadi mangkin sareng kalih. Saking wau titiang ngami-ngami panungguh Cokor I Déwa. Jadi, Paman, meraosan lawan putranya sing mumu dadiné Paman terkenal suka ngerawuh gelah. Inggih. Napi mawinan kadi punika? Apa demen aku, Paman? Wani menawi rauh sané mangkin galahé asasih pitung rahina. Sapunapi kawéntenan Ida Anak nika sané tunas titiang. Ilang jegég I Déwané, Ratu, calon mantuné. Men jati, Bu, kadi atur ipun Paman Agung. Lakar udiang, udiang mriki né, lakar panak, tapi mapulih nganggo kéngkén. Déwa ngeras buka kéto. Mun bulan pitung dina lebih, apa beli dan ada-ada di puri. Jangan don-don tidur di legian, ya, ya. Apa? Udah kedidian. Tiang Déwa ngraos kéto, kéné pun Déwa. Nggih. Nih, yén sing pelih ban ibu sing kéto, nggih. Yén sing pelih, bénjangan rauh I Déwané. Hah? Pastika I Déwa payu lakar makerab kambing. Aduh, si Bu nih, sira boleh ngecek dulu. Nah, Bu. Nih, ya. Ayo. Nggih. Aji suba mutus, ia Paman Rah. Nggih. Pang sida nagih Beli Déwa, menang Beli Déwa, pang sida pulih. Nah. Men Paman Rah, ampun, rauh, tapi apa? Mirip, mirip. Rame nih. Lantas, Bu, Pamané, malesan Paman bawa sama ke Haji, sebagai pengebles, Paman. Ingin wali titiang munut. Wecanang Ida Nata Lingsir maka kalih, mangda titiang tangkil ka pasraman sapunika. Nggih, men kénkén pajalan, Paman. Aduh, aduh, nggih, matur sisip titiang. Nggih, nggih, Paman. Sampun sida titiang ketemu ring Ida Yana. Duaden Ida mabaosan ring titiang. Mangkin senentene benjang semeng Ida jaga rauh tangkil ring Cokor Déwa. Waduh, sing saja. Sing saja. Ini, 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 gini, gini, gini. Jadi Ratu, calon mantu niku, I Déwa mapayas jani. Pang jegég. Ngalih tukang payas sané paling maala. Ping kuda kayun I Déwa lakar mapayas? Ping dasa, ping dasa, nggih, kemudian. Nih, yén Ida ada mirip sablon, nak ulas, alis. Orang salon, sablon. Alon-alon, mabaos. Salon, salon. Salon, kadén bapak, kadén aji, kan sablon. Ping dasa tiang mapayas, nggih. Nah, udah, Pak, rauh. Yang beli mapayas. Mapayas. Kita ngejak WC, suruh WC, ben ganti. Oh, Ratu. Nah, nah, kalau ping dasa tuh, ibu tuh pokoknya biayaan ibu nih, naon nih. Aduh, nih, sing kepek lung kori dini, nah, ayo. Jangan mapayas, Pak, iya, ya. Ibu. Benjang, yén tan rauh, yén saja beli mani, yén tiang nang waktu niki. Mapayas gedé, kan yén tan rauh, yén beli tiangé. Mani. Ini ya, jangan, jangan. Yang cuma bodoh. Lalu saya lihat, dulu lihat. Payas, payas, payas. Payas, payas. Ya, tapi ini kan. Apa? Payas, payas. Dadi janyang janggal kadi rasa, Paman Ngurah né nak kéngkén. Ada mirib lakar aturang Paman dulu. Tadi mulai sebang Pamané tangkil kaping belah. Matur, Paman. Matur sisip titiang Ratu Agung. Murub ring sikian titiang mangkin matur ring anggan Cokor I Déwa. Yan yukti Ratu jaga muputang upakaran Ida Yana. Aklak pangambilan puniki Ratu Agung. Inayang pikayunin. Duaning kaberbehan jagat kuwene kadi mangkin. Grubug geringe sampun mamati, Ratu Agung. Makueh sampun banyak-banyak Cokor Déwa nglemasin padem, Ratu Agung. Yan memuk Ratu mangkin ngupakara Ida Yana. Punapi pakrimik pariseselipun banyak-banyak Cokor Déwa, inayang kayunin punika, Ratu Agung. Ida Paman? Yén dados tunas titiang, inayang ja pikayunin malih. Malih dan wénten padéwasa sané becik iring iriga upakara Ida Yana. Paman Ngurah. Suba suud Paman Ratu. Inggih sampun, Ratu Agung. Suba nanjak atur Paman. Wéh, Paman. Kudang tiban kadén suba Paman dadi pangabih dini di Purin Gelah Buana Raja. Yén alé antes, sing Yang Paman Jong. Yén buka kéto Ngurah Maton kapining gelah kéné, kénkén ngiring pepineh, Paman? Pinakin ngawegang titiang matur sisip ring Palungguh Cokor Déwa sareng kalih kadi mangkin. Tan bina kadi kecap Ratu Bagong, aniwakaksen kasek sajumput ring tengahing samudra, nanging Palungguh Cokor Déwa sané sampun mangun. Kémaon yén kakak lulusan yén nénten sampun. Ida Paman. Yén kamanah antuk titiang wénten wicara kadi mangkin. Menawi sangkaning wong pura désa sané mawiwit saking Waringin Sungsang, ané mawinan jagat lén. Napi méwah Ratu Bagong tan bina puniki kadi pun sakit Ratu. Yén ten wisia wicara di kapan jadi pacang tengah. Wénten mangkin wang-wangan jagat kuwi. Ten dados jatma saking pura désa, pamekas puniki saking Waringin Sungsang, mangda madagang mriki ring Bencingah kuwi. Sapasira sané pang-pang, inggih wang-wang Palungguh Cokor Déwa, pademipun pun sampun. Beli. Yolas tiang idih kén beli nah. Rasan kenahan tegak beli ada dini. Beli uli dija? Kadén beli panjak tata ada teka mai. Dia beli ngaba sikut mai ka gumin tiang nah. Kemudian diharap yang Wéh, Paman! Mara bangin gelah Paman matur nyajang, pamekas. Ratu Gedé Agung. Beli pinaka tedung jagat iriki ring Puri Buana Raja. Antasé beli sané mangkin mutusang wicarané puniki. Kadi atur titiang mangkin pirengang beli. Calon mantun beli wantah keponakan titiang. Sué sampun magenah iriki ring Puri Buana Raja. Dong kadén dikénkén nyidana pianak titiang. Yén ené mangkin buung anggén beli mangku, buung wéntenang pagragami niki, ci kuda lekatin titiang. Ida ngenah titiang buang titiangé puniki, ring beli titiang ring Sunian Kaya. Kaya men atur titiang. Lah! Wih! Sing bedaya gelah kén paman lah. Niki. Dong ulian temu datu tetelu. Kanti kembung diajak lap-lap kabeh. Dadi apa, Paman? Boya titiang ngandel nyadel minakadi pikamkam kayun Cokor Déwa. Duaning puniki kawéntenan jagaté mangkin, mangkin cara Cokor Déwa mapikayun. Yan puniki muh Cokor Déwa, rarisang. Duaning Ratu pinaka wasa wasita jagaté niki wantah Ratu. Wah! Inggih, titiang. Murah pinaka pangabih. Yén ada wicara buka kéto, pantes kén murah matur kapinulang. Sing murah ndak raga cara wicara kéto. Ini nyelah. Daging murah sama-sama. Matur kén yang kawan. Wong sida mangga wiwah rezeki. Tetep paman bener. Bener paman betul. Nggih, ya sampun titah Cokor Déwa. Sang mangkin sampun dini. Nggih. Nggih. Yén suka kéné lah. Beli kelongan. Geger dari panjang-panjang ini mau. Yang tadi sampun dini titiang pacang ngiringang apa bagi titiang. Paman. Terus, terus, Paman. Ada wicara. Amuné déwa pangabih Buana Raja, lah ati. Dadi pangabih ané mapan satu. Yén pantes ditu di wani sabadan di Sunian Karo lah. Yén kéné sebeng beli kena bentiang imeran. Kula nyadia kena Inggih ké pun beli nah. Yén dot makenu wirasa, melaan ningkesang kenehé, da isin basang to penék ka boloé, lan ngraos melah-melah. Kéngkén ja beli. Wah. Kéngkén. Wah. Men kéngkén. Da beli édéng semu semita ané kéné. Da nyén cai kanti makemelah. Mara di tengah cainé suba kapineh beniak. Dengan cai ngraos. Pang sing cara sengak, tanduk sampiwa cai, ulah pesu munyin cainé, matan cai terlantas juga. Ulah, bengkeng kuping ulah. Nah, kapedingan ja, apa karaosan beli? Yo, kadén ia aku menurut mai, kebuat raja. Mula sangkaning titah Ida Sang Prabu, ngiring Ida Anak Dané. Nyangkep pang Ida Tuak malih, malih. Gusti Tuak. Wang dasa tiban ané beliwat, pamurah ané madani. Kéngkén dini di Wan Raja, kadi rasa puri tujuh kang kawat cai, tembok puri met beliwat. Kadi rasa bangkung pusaka kadi ilang betul. Nek di Sunyantara, waké ngapa ané madan rampé? Ngapa ané madan prabot meni kudian cai patengan cai? Sisa di puri, apa karang kepatehan? Bila pulos sing cai buka jati. Kadi rasa panganggo ané sanduk cai, meh tekan ning Sunyantara. Eh, iya, iya, meh. Ya Allah, ngaco, kami makauh beli ngeraos, nah. Nah, tinggal inget-ingetan. Apa taén tiang? Ida Dwagung Lingsir maka kalih. Dini ada di Wana Raja, taén tendeh-tendeh, ngidih-ngidih ke muka beli ngeraos. Belanda nak ngeraos, sing yén beli, idih-idih mai, nyucupang dewek, pang sida. Gustin beli dadi prami dini di puri. Nang lama kena, yén saja beli buat. Wah, suba cai ngraos. Yén saja beli buat, makeneh beli. Yén sing beli nyuksukang dewek beli, pang sida Ida Dwagung Sekibé di buku dadi. Dia beli. Sing ada padéwasan apa-apa. Bekelap pengambil beli nyuksuk. Ibenangané ada patut kelawan kuasa. Dingeh cai mana? Kéngkén puntus Ida Anak Agung. Muga raos tiang mara. Étakan keneh beli di Suryantara. Dia mai ke Wana Raja beli ngaba sikut kéné-kéné. Nah, cai gamping cai balik kulé. Kulé ngantos dia, ya tuh, semua. Lain sesuatu dadi banyak tata dan kalau kéné dah, melah inget agung. Yén saja tekan ci mayu rahayu, celep kena ci ya. Sinah, ci karmaan buahné.